Horas ma di hita saluhutna angka dongan saporseaon, martangiang ma hita. Tuhan Debata na sangap jala na marmulia, mauliate situtu hupasahat rohanami tu Ho Tuhan, di pandonganionMu di hami sahat tu partingkian on. Dilehon Ho dope di hami tingki dohot hagogoon. Jala nuaeng Tuhan naeng tangihononnami ma deba sian hataMi, marsaringar ma i tu tongatonganami. Sai sesa ma Tuhan dosa pangalaosionnami, holan mangasahon Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Hata ni Debata di hita di bagasan tingki on, i ma na tarsurat di buku Ende manang Kidung Agung, bindu 2 ayat 8 sahat tu ayat 13, songon on ma didok disi. Di rupa soara ni hasudungan ni rohangku do i, ida ma, nunga ro ibana maringkat sian angka dolok, marhajingjang di atas ni angka robean. Tudos do hasudungan ni rohangku tu sada hije, manang tu anak ni ursa. Ida ma, jongjong do ibana di balik ni dorpi, mandulo sian jandela, marlinanglinang ibana mandulo sian tarali. Dung i mangkuling ma hasudungan ni rohangku. Didok ma mandok ahu, hehe ma ho ale hasoloan ni rohangku, na mauliutus, jala ruar ma ho. Ai ida ma, nunga salpu partaonan ngali ni ari, nunga mansohot dohot ari udan. Nunga pola mullop angka bungabunga di ladang, nunga jumpang tingki parendeon, nunga pola tarbege soara ni anduhur titi di tanonta i. Parbue ni hau ara pe nunga mamungka matoras, jala marbunga ia hau anggur, jala maruap na angur. Hehe ma ho, ale hasoloan ni rohangku, na mauliutus, jala ruar ma ho. Olat ni do sahatna. Topik ni hata ni Tuhan on, ditolopi pangoli sihol ni roha ni oroan. Angka dongan saporseaon, ra sungkunsungkun do rohanta boasa ma pola di Bibelta on ditaringoti taringot tu holong ni oroan dohot pangoli. Alusna molo Bibel i ingkon saluhutna do dihatai disi, taringot tu Debata, parngoluan ni jolma, dohot angka na asing. Molo buku andung on i ma ende ni angka ende sian si Salomo. Andorang so sahat hita tu turpuk jamitanta on, di bindu 1 dipabotohon do taringot tu sihol ni oroan mida pangoli, dohot pangkataion ni oroan dohot pangoli. Dung i turpukta on manaringoti haroro ni pangoli. Didok oroan i di ayat 8 sahat tu 9 i, di rupa soara ni hasudungan ni rohangku do i. Ida ma, nunga ro ibana maringkat sian angka dolok, marhajingjang di atas ni angka robean. Tudos do hasudungan ni rohangku tu sada hije, manang tu anak ni ursa. Ida ma, jongjong do ibana di balik ni dorpi, mandulo sian jandela, marlinanglinang ibana mandulo sian tarali. Angka dongan saporseaon, di na ro pangoli i mangkuling do ibana tu oroanna i. Didok ma mandok ibana, hehe ma ho, ale hasoloan ni rohangku, na mauliutus, jala ruar ma ho, ai ida ma, nunga salpu partaonan ngali ni ari, nunga mansohot dohot ari udan, nunga pola mullop angka bungabunga di ladang, nunga jumpang tingki parendeon, nunga pola tarbege soara ni anduhur titi di tanonta i, parbue ni hau ara pe nunga mamungka matoras, jala marbunga ia hau anggur, jala maruap na angur. Hehe ma ho, ale hasoloan ni rohangku, na mauliutus, jala ruar ma ho. Angka dongan saporseaon, hata ni Tuhan on mandok tu hita, ia pangoli i songon sada gombaran ni Kristus do i, Jala oroan i i ma gombaran ni na porsea. Didok oroan i nangkin di ayat 9 i, songon hije do pangoli i di rohana. Sarupa ma on songon parpsalmen i na mandok, ia Jahowa Debata i ma songon parmahan, dolok batu, huta na gonting dohot angka na asing. Di turpuk on adong do dua hali pangoli i mandok asa hehe oroanna i. Hehe ma ho ale hasoloan ni rohangku na mauliutus, jala ruar ma ho. Oroan i asa haruar sian parhundulna manang sian inganan hapeahanna. Songon i ma na nihirim ni Debata tu hita, asa hehe hita ro mandapothon Ibana, asa di lambungna hita, rap jala solhot hita tu Ibana. Sihol ni oroan i ditolopi pangoli i do. Songon i ma Debata manolopi siholta tu Ibana. Hehe ma hita sian parhundulta na sai di bagasan hajahaton i dope. Taoloi ma panjouon ni Tuhan i, i ma manopot Ibana. Asa rap jala sapardalanan hita dohot Ibana di bagasan holongna na mansai bagas i. Jala gok haulion hita dohot di humaliangta molo rap dohot Ibana. Jala molo ndang taida Tuhan i marhite simalolongta nuaeng, i ma na di habangsana Ibana, maringan sai tahasiholi ma tongtong Tuhan i di ganup tingki. Songon oroan na manghasiholi pangoli i, na mandok tu hita songon oroan ni Tuhan i manang ruasna hita, asa sai manongtong masihol tu Ibana. Sai tolopanna do siholta i, i ma di harorona i muse tu hasiangan on mangalap oroanna i manang hita angka na porsea. Amen. Martangiang ma hita. Tuhan Debata, mauliate situtu pasahatonnami tu Ho. Nunga hubege hami be Tuhan deba sian hataMi. Asi ma rohaM ale Tuhan Debata, sai tongtong ma hami manghasiholi Ho. Jala tolopi ma Tuhan sihol ni rohanami maradophon Ho. Tuhan, sai ajar-ajari ma hami mangulahon na hombar tu hataMi. Jala bahen hami Tuhan mangantusi marhite-hite TondiM. Pasingkop pangantusionnami. Jala patogu haporseaonnami tu Ho ale Tuhan Debata. Sesa ma Tuhan dosa pangalaosionnami, holan mangasahon Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Syalom.